Kim anda var Girihan? Kim? Bana. Kıbilecikler uça? Kıtı. Uçtu? Bana. Uçtu kim? Çibinler kıbilecikler yoksa balkurtlar? Girihan. Kıbilecikler. Kıbilecikler? Bugün havası pek güzelli Girihan. Sıcak? Hı. Siz kanda kiti istifanin? Татан ханда кити, ерламая? Ханда кити, татан, сэля. Ханда син кити, сми син корми. Бунда гели, анда варма, Юла? Анда арлар варма. Варма, шин шлерлер. Йо, кобиле, а, догра, анда кобиле, кому хорхма арлардан? О, хорхма арлардан, кобиледжик. Без хорхама, сэля? Яхлашма, анда пек. Учту, учту. Сен енді учту, кордон шинде, сен енді. Анда да, арыларын арасына да бар көбележек. Ханда көбележек. Көбележеклер учалар, ле? Ой, еваш, еваш, боғазына кетті. Еваш шықтын. Ашқым айп, назы пек нет. Мына о, терегін үстіне. Терегін бұтағына отырды. Тақты, назы, тақты. Нас тербесит, нас не налаем, не горхаем. Олар члены дьяма, Тиме. Тиме отырсун. Олар члены. Олар члены, лярама. Бах, хуфа. Нас не налаем, Гриха. Кобеле габер, бах, все он. Нас не налаем, мы горхаем. Нечен. Нечен. Так-то нас зачет мы на бахаем. Назы мен уналайым, Грихан? Мен анадым андан, я нас мен уналайым. Мен етші, мама, мен хорхайым, Грихан. Не очень. Білмейм. Тереге бидай. Тереге. Ох, бидай. Нас Альберка билетик, или? Біз білмейміз бұл билетик на одна, или бүгін? Я назы мен уналайым, Герихан. Йо, мен уны хорхайым. Мана, мен сынан бойлеп тағы олым дебет экранчик бойлек дыртмек. Кел, яхлаш, яхлаш. Хорхмайс. Учту. Май, бұна чоку беличек. Мұна мұнда оқынды. Тоқты, анда арылар бар ма, пек яқын бар ма? Бұ башқасы қалба. Герихан, ехладжан, ебаш. Бағыңыз, яқындан тоқты, тоқты. Бірінші кей мен өлекі білейдегі яқындан өлекі көрем. Я, мана, ана. Я, ана. Тоқты. Я. Тоқты. Я, ана. Қорқмай бақасылы, қорқмай, қачыма, көресін. Ана, жәбәрі. Я назы мен оны верейін. Ай, тесен ұлчай аман, көрдон? Речі. Ну, хай, и в ней учай. Палачихлар на учай. Курту ну что, Герихан? Кобеля кляде, я уйду. И хладян на злаке мне. Герихан, бугун пек сичах балачих мхальба, оле? Бухали. Ага, хум, оле? То, да, то, хум, ай, хабы начни кырмес, но хумлар япма, оле? Япма, оле, шин кырли, нинжен, керек ми? Сын баба келедек, біз кисичамыз, оле, Герихан? Ханда біз варачамыз, Герихан? Кезмейе варачамыз, ле, Герихан? Ана! Аназы бен аяқлаш, ода вармасын отырфа, қызым. Йола аяқын вармасын, қызым. Герихан, сен нечем бүгін бақчай варманын? Хана сөйле бақайым. Бегенді, бегенді хумларын ішін чап. Хаста алды, ле? Менім бала жақын. Опа, еваш, ярды ме дуна, назы? Ярды ме дуна? Тұрой бақайсы, назы. Еліне вер уна, қызым. Ана көрдің, ярдым етсе назлы оны? Әнді алман керлей олды. Әнді алман керлей олды, олды енді ат оны алмай. Ашама енді оны. Ашама оны енді, енді тұзланды, керленді. Олды енді, мен сабы шқасын берерім тоқты. Оны енді айванчықлар ашар, әлі? Кем бізде алманчықлар ашай? Ма, алды вер оны, назы бірденечек, мұна бұна алды вер. Ма, ма, сына, мұны енісіне берейдек, Герихан.
Йох, янис не вереджек. Кирик меня давар марылар варанда. Мен көрдім чоқ арылар варанда. Ал, ал янис наша. На баба келді Герихан. Я ваш ерінде дур. Чапма. Ал, да. Юр, Герихан. Иски салық не халайд бола чықлара. Айт? Алыры, халыры. Салық не халыңыз бола чықлары. Олды, бискеттік. Ана тіліне балачықларының севги ашламақ. Ана тіліне құлақлары алышсын. Олар евінде, интернеттен еп ана тілінде видеоларыны бақсынлар. Құлақ алыша ве балачықлар дан құлай лафетмеге башлайлар. Ана тілінде лафетмек ұтанмақ керек мей. Бұ қырым татар тілінің бұтын шевелері о бізім тіліміздің байлығы.